Dadi jatma. Yéning kateka manut papineh bapané ané saja belog angon cening rerama. Yéning swadarmané anaké manyero adi idup dadi manusané di gumi lemah. Wadukanya kadi cening. Ané ja pamekas celekin bapa, sing ja da kapolen tuah paukudan idéwané cening Luh Sari, adané cening ané jani suané madan bajang angon bapa pianak Luh. Pada dados inget bapa. Kéwala yén pét pradéné dadi nyentuh saja, bapa mapenjuh ané marupa pawangsit, ané marupa tutur utama arepé tekéning ragam idéwané cening. Ngaba yatna waspadain. Rikalaning I Déwa ngitung intenenang rasa yatna katekanin waspadané totonan, apang ja saja, apang pastika teban I Déwa tekekang sajeroning papineh cening Luh Sari. Wiréh jagat sayan kali. Apa kranané bapa kadi ya cucud pesan ngemang I Déwané marupa patinget. Wiréh karasané jani alikang jagaté suba ané madan wayah cening. Sané bani sayan liu. Alikan guminé wayah, sinah kacelupin baan kalané, kalané ané mamurti sajeroning pawakan manusané, awinané raris makejang anaké bani tuara nyikutang beneh kelawan pelihé. Pada sisi matinakan. Yén saget na pelih té baan I Déwa. Nanan sajeroning parilaksana katekané parisolah I Déwané Cening Luh Sari. Sinah cening nemu suki. Mapawiwit baan kapelihan I Déwané totonan tuah jabit, pamuputnyané sinah nyén cening bakal nemu pajalan kéwehé, ia setata entuk rungka ané bakal tampenan I Déwa. Ya. Sampun niku Ia tuah buka jaketo krasa keban bapa. Luh Sari. Nanak bapa. Wiréh dasar bapané tuah ja sayang mapianak kapining I Déwa Cening awinané. Tuara ja surut-surut keneh bapa ngardinin I Déwa amah yadin pajalan ané beneh, akéto takujon bapa Cening Luh Sari. Ya.